Sí, señor, boletos de Duli, chavales. Sí, señor. Sí, señor. Parejita de Dulis. Pedazo de Dulis, chavales. ¡Buah! Vaya cacharro. Vaya cacharro. Oh, están hartitos de agua, chavales. Hartitos de agua.
empapados. Este está pasado. A ver este otro. Si es que tanta agua no puede ser. Este igual, ni lo tocamos. Hay otro. Este está más duro. Le ha caído menos agua, que está en la base del tronco. Esto sigue por aquí. Aquí hay otro chiquitín. Precioso. Uy, que esto sigue, chavales. Esto sigue. Vamos a ver. Vamos a ver.